Кэтэҕэр маннык маннык көрдөхпүнэ эһэ турар да хадырым уна оо диэн аатым уна энник булар туuna ахан ол сылдьан мин билбэппин бу көрөбүн хайаатым мин чувствуйдаатым мин просто туох кэлбитин эппитим. Үтүө күнүнэн доҕоттор, бүгүҥҥү ой ха бүгүҥҥү ыалдьыппыт Мичийэ, Уолба Мичийэ. Кини бүгүн кэпсиэҕэ хайдах охтоох туһаайынтын билсиспитин, хаһан хамаандаҕа кэлбитин, үлэтин-хамнаһын уонна эмэгэти хаһан ылбытын кэпсиэҕэ истэбит. Үтүө күнүнэн буолуохтун, күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, сэргээччилэр. Бастатан туран, бу эһиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Бу биһиги хамаандабыт тын көрөҥҥүт, интэриэһиргээҥҥит, бу Инстаграм нөҥүө, WhatsApp, отон бу ситим нөҥүө да туох үчүгэйдик көрөр эбиккит, интэриэһиргээн ааҕар эбиккит суруйуулары да. Бүгүн мин бэйэм туспунан кылгастык кэпсиэтим. Тоҕо диэтэр мин кэпсээтэхпинэ хаста күнү быһа кэпсиэхпин эпэп, хаста чааһы быһа. Мин аатым, толору аатым Уолба Мичийэ. Бэйэм Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах диэн нэһилиэгиттэн сылдьабын. Бииргэ төрөөбүттэр түөппүт. Иккис оҕобун нэһилиэкпитигэр буоллар билигин нэһилиэгим кыра 2-3 киһи бар буолаах сөп. Вот онно мин тус бэйэм эттэхпинэ 2019 сыллаахха заочно үөрэнэ кэлэн бараммын миэхэ маннык өйбөр да төбөбөр киирэн хаалбыта манна хаалыахтаахпын диэн тоҕо уларыйыы уонна бэйэм эмиэ сайдыахпын баҕарабын диэн оннук хаалбытым 2019 сыллаахха куоракка Дьокуускайга манна билэр дьоммуттан Чемогаҥҥа баар тетям бар кини дьиэ кэргэнэ уонна аймахтарым уонна отон на свой страх и риск хаалабын хаалбытым вот онтон ити туох диэн буолар киһи бэйэтигэр маннык нуччалыы нуччалыы сахалыы этим решение ылыныахтаах эбит оччоҕуна барыта буолан киирэн барар Сөп. Онтон бу охтоох туһаайыыты кытта миигин чаҕылыйар чаҕылҕаана кэпсээбитэ дьэ киним интервьюлаах дии көрбүккэ буола этох эмоциональный дии кини билсиһинэрбитэ. Сөп бастаан тох диэн этэ. Иккиэн биир кулукка сылдьыбыппыт Кырбалаев клубугар. Онно постоянно иккиэн халан халааччыбыт. Иһит сууйа, блендер сууйа, эбиэт кэннэ. Сөп онно Ол саас этэһэп туох диэбитэ биир айылҕалаах уолу кытта билистим билсиһиннэрдэ балтым Ксения олох вне космоса иннигэсээбитэп олох аны мин тоҕоро инник информацияҕа наадыйар баа этим маннык интэриэһинэй этим Михаил ону э да ненавдым оны карт э онно туох диэбитэ Халыматтан төрүттээх быһылаах Винокуровтар хотулаахтар диэтэ ону мин Аа, дьаһанатым, үтүрэргэ уонна харскатын көлөрдөрө. Аны харскатын көлөрдөрө ото халымаҕа инник уолаттар хуохтар. Эһо халыма аны уолаттар хуохтар дьаһанатым. Эттим точнее уонна харсканы көрөм харазы маннык туохата кэллэ. Дьэ кэллэ, оны сүөгэ иһэтэ кэллэ тоҕор. Трени баайди. Аны ини дьиэтим уонна аа, трени баайбытчи уонна кэтэҕэр маннык Оны көрдөхпүнэ эһэ турар да хадырым уна оо диэн уонна энник булар эбит уонна ол ол сылдьан мин билбэппин бу маны көрөбүн хайаатым мин чувствуйдаатым мин да просто туох кэлбитин эппитим онтон чаҕылҕаана отонну кэпсээччи спортсмен бииргэ дьарыктаналлар диэн ду сымайлаах буолах маннык этэ онтон маай ыйга Арай икки сүрбэйэ сыллаахха маайга ол иннин эбит маай иннин эбит сөп арай чалҕаан хоруйар клубка сылдьабын аны эми быан суйабын иинчэ онтон арай хоруйда олохоно Марго була Марго диэтэ аһаа диэтим клубка баргын даа барбын диэтэ аһаа диэтим билигин били айылҕалаах ол кэлиэҕэ диэтэ Ньургун диэтэ Раз хадыра булаалым. Долгунча. Долгуйдум хэмэн хадыра биле. Айылҕалаах дьиҥ истэн бараммын улахан олох маннык хайырдым. Дьэ тохпун эрэ ылдьан барыамын олох сапта сылдьаран Ээ, уже билэр этиҥ дии. Тоҕор оннук билбэтим. Оннук баар этим миэхэ типа тохпун ылан барыахтара диye курдук да. Билбэтим, возможно, ханар аахпытым булуо, баҕар хаалан хаалбыта булуо, подсознательно буолла дии. Аха, онтон дьэ Кэлэрин кэтэс, ну кэтэс, өр баһы эрэ бириэмэ барда. Кэтэстим, кэтэстим, ону ыйыт суйатаатым, уйатаатым. Онтон эчэ алара түһэммин батончик сиэҕим диэн спортивное питание туга бар маҕаһыынан. Ара түһэн истэхпинэ. Эмискэ аан оҥороллон кэллэ киинэ курдук ону бile энергия биллэр буллаҕа ата чувствуйдуур эппин кэллэ хадыр отура алым дөй алым аан арыйда уонна Ньургун диэмин диэти кутанах баайда уонна диэн бар Марго диэмин диэн ата сразу чувствуйдунар эбит улахан энергия да ухаммай Ото бэйэтэ даҕаны кыра була роста мин здоровый кучок улахан кучок Онно туохтаата ноутбуктаата ол ноутбугун булар кэтэһэ дьарылаайан оо руско деловой киһи буолахан Аха онтон киирдэ олордо мин клуб иһигэр хаам-тахаам хаам-тахаам буоллум. Хэп онтон чаҕылҕаан хайаан баран кэллилэр Сыдьаайа диэн кыыһы кытта иккиэн. Онно кэпсэтэн хаалаатылар. Ол иннинэ кэпсэтэллэр, билсэллэр буоллаҕа дии. Онно мичи билбэппин. Онно арай олордо ровно күн киирэн эрэр этэ. Онно били отражение көстөр мындык эн курдук болор олаа диэн профиля көстөр михана. Ал хере орaya жара. Кэпсиир тоҕо уол оҕо иититин туһунан дуу, чэ оҕо иититин туһунан кэпсии олорбута буолаата. Аны биэрэн көрдөхпүнэ маннык хамсыыр. Уһун мунуланар, бытыктан аалар, баттаҕа каддары атын бай булаалар. Чэ сирэй хараҕа уларыйарына тугу эһэ таһаатаамар эттим. Эн сирэйиҥ уларыйа сылдьар дии дии көрөн баран хайдах улаата дьиэтэ. Манна былыттанаҕын, манна чөкөлөр да уна киһи эрэ диэтэ. Бүттүбүт. Оннук курдук онтон билсиппит клубка кэлэр буолбута, завтракы буолбута. Ону чуба темалар кэпсиир этэ, кэлэр кини кэллэҕинэ бары чуумпуран истээччибит. Олох как свежий глоток это впитывали была ага, информация. Бэлэм сылдьар буоллахпыт дии. Оннук информацияны это кини биэрин туга билиитэ ханна даҕаны хуруллубатах буоллаҕа билигин санаатахха уонна киһи өйдөнүмтүө баайда кэпсиирэ уонна мин бэйэм тус бэйэм ити нууччалыы кыратык иитиллээх буоллаҕым дии ол иһин кыбытык тылларым элбэх тоҥ э маннык чисто сахалыы хатаан маннык туохпун эппэппин билиҥҥэ ыла бэйэм тугу диэхтээхпин диир курдук киһини барыта лоббооччу по полочкам маннык тиийимтиэ баҕайы буолар дии аха онтон бу Ньукуолуҥҥа дии Ньукуолунуй хайаабыт күн көрсүүтүгэр барабыт диэн барыппыт сөп Намҥа онно эмиэ кэпсээбитэ буола чаҕылҕаана онно эмиэ ураты баҕайы этэ ол күнтэн ыла баччааҥҥа диэри биһиги отон чабыт диэн билсэбит ото кинини кытта биспиттэмээн буолбатах буоллаҕа дии өбүгэлэрбэр махтанабын кини өбүгэлэрэ махтанабын уонна бу ханнык любой киһиэхэ маннык в определенный период уларыйыы буоларыгар инник ключевой киһи бар буолар дии. Мин бу бу өйбүн ханаабын, тус бэйэбин, тулалыыр эйгэбин даҕаны да уларыппыт. Оттон бу эйгэни арыйбыт миэхэ туһаанньык буолар буоллаҕа дии. Онно киниэтигэр, Нуралдьыйаҕа эмиэ махтанабын. Аан бастаан кини тэбиссэрбэр Майабаалга барарбытыгар ол туспа остуоруйа эмиэ эмиэ Эрбаайков сиэхпин Бастаан мин онно эппинэн хааммынан билбитим ийэ таптала маннык буолар эбит диэн. Маннык ийэлии куспутугар хадара сүрэҕим маннык гыммыта. Ийэҕэр кэлбит курдук ощущение этэ миэхэ. Дьото ийэлээхпин, ийэм тыыннаах буоллаҕа диэн, но маннык хадара ийэ таптала инник буолар эбит дуу диэн миэхэ оннук кэлбитэ. Онтон бу команда туһунан эттэххэ, охтоох туһаанньыт аан бастаан дүҥүр тутуоҕуттан аттыгар баар буоллам дии. Ол иһин бу командабыт хайдах баар буолбутун, хайдах аан бастаан алгыста, хайдах саҕаламмыттарын у истоков диэххэ да. Аха. Онно аан бастаан онтон алгыстар оҥорон саҕалаабыппыт. Охтоох туһаанньыт тугу тутан баран, дүгүрүн тутан баран, это туох диэбитэ, алгыстар оҥоробут диэбитэ. Ону өссө мин хамнастыыбын диэбитэ. Ону мин хадара бастаан соһуйбутум, мин хамнастыын даай. Это мин үлэһиппин, мин дьон өрөһүлүөтүм улахана. Списокка биллэри гитар. Онна ол сахана WhatsApp группата. Онна мин биллэри оҥоробун. Онна суруйабын дьону. Онно мин хамнас төлүүрүдэ. Ону мин хадара биле нуччалыы халява курдук санаабытым. Хадара туут улахан оҥорбоппун хамнасынабын даа курдук. Но ол хаҕана мин хаамай. По финансовым положениям, эмоционально даҕаны уларыйыы кэмэ бара турар этэ. Онно элбэх баайы истээҕи кредитный карталааҕы то бары киһиэхэ барытыгар бар буоллаҕа дии, но миэхэ эмиэ баар этэ момент тиэххэ. Аха, онтон ол ол хаҕаттан этээччи үлэлээ эс эн үлэлиигин, дьон хайыгын, ону хамнастаныахтааххын диэн. Аха, онтон бэйэтэ эмиэ дьоннору көрүөтэ личный прием оҥорооччу. Ону миигин эмиэ хуруттарааччылар. Администратор курдук буолбутум дьэ бастаан. Аха. Вот онно бу Охтоохтор диэн команда билигин отуттан тахса киһи бар дии. Ол саҕана мин чаҕылҕаана бар дибит, сөп, ийэтэ. Онно бастаан алгыстар оҥоробутугар хороҕор ким да кэлээччитэ суох. Хороҕор үс түөрт киһи, сэттэ киһи, онтон 15 киһи, онтон элбээн элбээн испитэ, онтон хаама элбэх киһи, 10 киһи буолбута. Онно уже командабыт дьоно бааллар этэ. Бу командабытыгар буоллар, били не случайно юмла дии. Өбүгэлэр ситимнээн аҕалаллар, охтоох туһаан приемугар, эбэтэр бэйэлэр һуртаран кэлэллэр. Аха, ону бараларын подряд маннык ылан иһэн диэн буолбатах. Дьиэлэр этэллэр, оччоҕуна кини эмиэ маннык дьону көрөр буоллаҕын бир. Аха, онно бүгүн күннээххэ алгыспытыгар дьон баппат арчы дьиэтигэр. Онно биһиги үүнэммит сайдаммыт бэйэбит алгыстар оҥоробут. Ол кып-кыра бириэмийэр буоллаҕа дии. Онно туох уораҕайбыт улахан этэ буоллар, элбэх киһи дьиэтэ, 500 киһи. Ону били улаатымсыйан эппэппин, хаха сиригэр хаам улахан алгыстары биһиги оҥорон хаалаатыгыт буолах. Бу арчы дьиэтигэр. Онно бу алгыстарбыт улатылахтар, тоҕо диэн кинилэр ки алгыс оҥоробут дии. Ый алгыһа, күн алгыһа дии. Вот. Оттон бары Это правда буолбатах дьыбыт дьону билэр буолуохтааххыт хайдах буоларын, хайдах ааһарын. Ото тус бэйэм уларыйыым диэн буоллар туох диэн буолар. Наһаа оҕо оҕотук хайдах диэххэ оҕотук санаа диэн буолла. Элбэх токуйдаабат эбиппин, ырытан көрбөт эбиппин улахан да. Маннык туохтааҕар сылдьар маннык аты маннык хайыылар дии. Ограниченное видение Маннык шоралаах оннук араллан биэрэр. Онно бу иннинээҕи буолбут түбэлтэлэр олохпор улахан оҕустарылар да бар буолуохтара дии. Ол эмиэ барыта тургутуу үөрэх аһара иппин. Оны билигин кэлэн өйдүүбүн. Уонна бу ыраах бу саха эрэгэр буолбакка Монголия курдук Киргизия, Алтай, Таиланд курдук киргэ сылдьан киһи көрүү толуйар сөп. Дьон хайдах олороллорун, дьон хайдах тугунан аһаан сиэн олорорун көрдөххүнэ, кырдьык уларыйар эбит подсознательно уонна киэҥник көрөр буолар эбиккин. Мин бу ыһылга 33 сааспын туолабын. Уонна били туох диэн буоларый? Мудрость дииллэр да. Опыт. Опыт буолар буоллаҕа дии. Накапливается. Накапливается. Онно бу чараас эйгэ туһунан кыра эрдэхпиттэн мин чэбээбиттэн баҕар истибитим буолуо өйдөөбөппүн но били маннык үөрэҕин суоҕута төрүт культура бар этэ ол атын буоллаҕа дии именно бу иччилэр өбүгэлэр диэн бу хомус диэн даже мин туох диэтэ музыкальный инструмент курдук саныытым 30 сааспар диэри он хатаан оонньообуппун эчи мин били фольклор хатаан били кылаахтаабыппын диир курдук саам диэн оннук буолбатах эбит дии Оны дьэ кэлэн өйдүүр буллам дии үөрэнэбин. Вот уонна бу иччилээх эмэгэттэри оҥорон таһаарабыт. Ол иччилээх эмэгэттэр эмиэ кэпсээтэххэ уһун, туспа бэйэтэ эмиэ история буоллаҕа дии. Биир сыл буолла ровно дии, төгүрүк биир сыл. Уонна бу билигин буоллар элбэх киһи ылан олорор буолуохтааххыт, күүһүн, кини кыаҕын билэн көрөн да. Бастаан мин ылбыппар маннык аллергиялаабытым кыратык бу тугунан манан кетер сирбинэн онно хайдах эрэ кытаран тахсыбыта онно мин санаабытым бу ыраастыыр диэн туһаан иттэтээччи оннук буолар диэн сөп онно кини иччилээх мин эмиэ бэйэм иччилэрдээх киһи буоллаам дьиктиннаах киһибин онно иһин биир туох барар эбит билсии көрсүү диэбит курдук онтон иккитэн бараммын наһаа сладкай иһиэхпин баҕарбытым маннык именно сладкий шоколад, нутелла, альпен голд деген ону бастаан өйдөөбөтөҕүм сөп онтон бу кыра эбит иччитэ кыра кыыс оҕо диэбитэ туһаанньыт көрөн баран онно мүөтүнэн бистиэбитэ ону мүөтүнэн биспитим кэннэ бэйэм уоскуйбутум. Оны эмегетим уоскуйдаҕа дии, эмегетим иччитэ. Онно туох диэн бэйэм эмиэ эмэгиппин эмтэнэбин. Онно бу дьону көрөрбөр иһин туох диэн сөбүлээбитэ туһаан устан кэбистин. Устан баран кэт бэйэтигэр барытын ылынан иһэр эбит диэн. Вот ону билигин информациябыт элбэх дии. Телеграмма дааҕы хотун сөй бу ситимҥэ, Инстаграм ситимигэр чөбө да кыргыттар оҥорон таһаараллар. WhatsApp группалаахпыт хас биирдиибитигэр. Ону ким интэриэһиргиир, ким уларыйыан сайдыан баҕалаах бу алгыстарга сылдьыҥ, бу иччилээх оҥорон таһаарар малларбытын бэйэҕит иккитинэн ото били өйдөөн бараҥҥыт ыларгыт ордук буоллаҕа дии. Маннык миэхэ наада эбит диэҥҥит. Били хин биир ис кут-кут баҕарар буоллаҕына хайа даҕаны моментынан хин биир маннык тириэйдэр түбэһиннэрэр. Дьэ бу баар бу рилс көрүөххүт да хин биир маннык нууччалыы отклик кэлэр. Дьон оруннаҕар туохха мас ээ туохха глазной балыыһаҕа олорон ыйыппыттара. Охтоохтор охтоох туһаан этэмэгэ даа диэн. Ровно кимиэхэ эмэгэт туһунан кэпсээбитим голосовойунан эмэгэтим көстүөп буоллаҕа дии испэр сылдьар буоллаҕа дии балыыһаҕын охтоох туһунан этэмэгэ да диэбит аһаа мин ылабын диэбит аразу оннук эмиэ дьоннор бааллар бэлэм дьоннор вот онно өссө даҕаны кэпсиэхпин сөп досконально кэпсээтэхпинэ өр булар аны бу кылгаттым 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 Онтон Мичийэ аатыҥ хаһан кэлбитэй? Бу аат буолар эмиэ тохпа интэриэһинэй баайта Мин ол хаҕылырбыт саҕана бары сахалыы ааттаахтар этэ Нуралдьыйа, Дохсун, Чалҕаана, Нимбулаади, Сайдыын. Ону мин аатым Маргарита диэтин. Хатыра мин эрэ выделяйся буолар эппин. Тоҕо миэхэ сахалаатым суоҕуй диэн бэйэм эмиэ сиппитим кэнниттэн, оннук ыйбытым кэнниттэн кэлбитэ. Ону охтоох туһаан иччитэппитэ тахсан ол хаҕана иччилэр иччи тахса сылдьаллар Ону алгыстаан баран иккис күнүгэр туохха барыппыт кэм кэмэҕэ понча кэм тиҥэ барыппыт онно чөбөт ыһааппыт онто иккис күнүгэр ханьаммыппыт иккис күнүгэр маннык кэлии барыппыт айылҕаны онно эмискэччи бишиэҕин эн диэт улахан баран мин даай эн диэбиттэр ону аа соһуйа хаалбытым уонна Ээ, Мичиэбин да онтон истибит аатым буоллаҕа дии онтон түргэн бардык иҥэ албыта Мичиэ диэн. Онтон билигин, например, билбэт дьоннор бу Марго ыйытахтарын истээппин. Аны Марго дииллэр. Хата эргийэн көрөбүн. Ээ диибин онтон. Онтон аатым уларыйбыта диэтэхпин ээ да Онтон аат уларыйыыта диэн туох буоллаҕа дии. Киһи дьылҕа да аатынан оҥоһуллар дии. Ону бу билигин элбэх киһи да биһиги хамаандабытыгар анал отон били бэйэлэрэ аттаналар дии уонна например саргылаан олорор айталы дии эмиэ бу аат уларыйбыт ылыммытын кэннэ кини эмиэ олоҕо уларыйаммыт дии хас биирдиибит олоҕо уонна в лучшую сторону уонна на 180 градусов уларыйар сөп ону Бу личный прием охтоох туһаньык хадьыбыттар бар буолуохтааххыт. Ону аат этэр дьиһиэхэ, анал аат эттэҕинэ, бэйэҕит эмиэ үчүгэйдик ылынаҥҥыт, олоххут уларыйарын туһугар туһаныҥ диэхпин баҕарабын сөп. Тоҕо диэтэр, билигин элбэх баай киһи инник көрдөнө сылдьар киһи элбэх буоллаҕа дии. Ону бу эһиэхэ уникальная возможность эһиги бу аат кэлбитэ, өбүгэлэри кэтэппиттэрэ. Ону нууччалыы игнордаабакка, улахамсыйбакка уларыйыаххытын баҕараҕыт, олоххут уларыйан баҕарар, уларытан иһиҥ, уларытыҥ диэн. Ылыныҥ ааккытын, кэлбит ааты. Оҕорох кэлбит дьон өр баҕайымын хайыылар. Токуйдуулаа, дьэ сопротивление бар. Мин паспорбун эмиэ уларыппытым. Ааппын. Уолба диэн кэнники бу кыһын эбиллэн биэрбитэ. Дьону кытта үлэлээн саҕалаабыппыттан, онно бэйэм хайдан барбыппыттан. Вот. Күн аайы махтанабын. Сарсыарда аайы биһиги бу күнү көрсөбүт Онно өбүгэлэрбэр, дьиэрбэр уонна охтоохтоох бэйэтигэр кини сытаарыгын өбүгэлэригэр ийэтигэр эмиэ махтанабын күн аайы. Онно оттон миэхэ дьол буоллаҕа дии. Маннык маннык отон улахан күүстээх уонна олохпун тосту олорбут киһи буоллаҕа дии олейин махталым улахан махтаным даҕаны уонна наар махтаным дии ону хайдах чаана этэбит курдук да атан биһиги үүнэрбит сайдарбыт эмиэ бу кини үлэтэ буоллаҕа дии туох эрэ киһибит уларыйара таатыммыт. Ытыр баалым оҕо. Аха. Чэ, барыгытыгар махтал. Өссө даҕаны интэриэһинэй выпусктар тахса туруохтара. Хамаанда учуна өссө элбэх. Уонна бэйэбит сырыыбытын, үлэбитин эмиэ сырдатан иһэр буолуохпут. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.